Les terrains combinés اللي داروهم مع ال réplique. عندنا 7 terrains combinés avec le réplique، وزيد en même temps كاين un terrain تاع basket، un autre volley-ball، كاين le terrain تاع les boules aussi، prochainement l'homologation تاع ال terrain de tennis. Quand même لاباس، c'est des infrastructures pour les jeunes de Tiaret وكاع محبين الرياضة في ولاية تيارت. و les spéculations هادو تاع 60 مليار ومش عارف وديك وديك، ها 60 مليار au moins خير ما تروح باطل. هيا داروا لنا هادو les terrains، لاباس quand même، ولادنا عندهم وين يروحوا. كاين apparemment un parking، cafétéria، une place pour les petits فيها les chaises مع les tables تاعهم، un espace vert bien sûr avec la sécurité ou les agents qui vont être mobilisés، les gens تاع les stadiers يديروا un recrutement تاع les stadiers. ان شاء الله بربي تكون الحالة زينة. Oh, voilà le terrain Qaïd Ahmed fini à 99%، 99%. Voilà هاي la pelouse dernière génération، حلة جديدة لولاية تيارت. إن شاء الله بربي من هذا المنبر on lance un appel les jeunes تاعنا يعطوا صورة مغايرة للصورة اللي beaucoup de gens راهم يقولوا بلي الكراسة هادو ils vont être saccagés وكذا ومنا. حنايا ان شاء الله بربي نعطوهم نظرة أخرى على ولاد تيارت و les supporters de تيارت. هذه هي. Voilà، هنا رانا نشوفوا السيد مدير الشباب والرياضة سيد بن عامر مع le service تاع bureau d'études normalement. Voilà، ما شاء الله ما شاء الله، ان شاء الله بربي. Voilà les tribunes officielles مع les deux cabines تاع la presse. Tribune officielle c'est des fauteuils، 150 fauteuils. ان شاء الله بربي تكون سنة تاع خير ان شاء الله بالنسبة للفريق، فريق القلب شبيبة تيارت. و y a même pour le sport تاع النساء، كاين normalement، معليش معليش، normalement الرياضة النسوية كاين على حساب واش قال لي monsieur le DJS، كاين même des salles d'aérobic pour les femmes au niveau du stade Qaïd Ahmed. Donc ça va être un complexe ان شاء الله بربي نتهلاو فيه وربي يجعل الخير ان شاء الله.